Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudara YouTube dimanapun Anda berada, jumpa lagi bersama kami channel Gang Siri, dimana channel ini akan selalu memberikan kesehatan alami di setiap harinya ya. Nah, pada video kali ini saya akan memberitahukan cara mengobati batuk menggunakan pijat refleksi ya. Namun sebelum lanjut pada video kali ini, saya ingatkan kembali untuk kalian yang belum subscribe, tekanlah terlebih dahulu tombol subscribe-nya dan juga tombol loncengnya, sehingga terlihat berdering agar kalianlah jadi yang pertama mengetahui video terbaru dari kami ya teman-teman. Nah, pijat yang pertama untuk mengobati batuk menggunakan pijat refleksi adalah bagian jari manis ini ya. Nah, kalian tekan jari manis ini sekuat mungkin selama kurang lebih 2-5 menit ya. Kalian tekan atau pijat seperti ini ya. Nah, selanjutnya kalian tekan juga bagian tengah sini ya teman-teman. Nah, bagian tengah antara jari telunjuk dan juga jari tengah ini ya. Nah, bagian sini ya. Nah, kalian raba terlebih dahulu, lalu kalian tekan seperti ini sekuat mungkin selama kurang lebih 2-5 menit. Kalian tekan seperti ini atau pijat-pijat seperti ini ya teman-teman, seperti ini ya. Nah, kalian pijat seperti ini. Nah, selanjutnya setelah kalian memijat jari manis dan juga pertengahan daripada jari telunjuk dan juga jari tengah, nah, pijatlah bagian lengan Anda ya. Nah, 2 jari di bawah siku Anda sini ya. Ini siku, 2 jari. Nah, kalian tekan juga bagian sini selama kurang lebih 2-5 menit ya. Kalian tekan-tekan seperti ini. Lalu setelah kalian pijat bagian mana saja, misalnya kalian pijat bagian kiri terlebih dahulu, selanjutnya kalian pijat bagian tangan yang sebelah kanan ya. Nah, jari manis, pertengahan, jari telunjuk dan juga jari tengah, lalu 2 jari di bawah siku Anda ya. Nah, kalian pijat 2-5 menit kedua tangan Anda pada titik-titik yang telah saya sebutkan tadi ya teman-teman. Nah, cukup tekan 3 titik, batuk Anda sembuh secara alami. Nah, begitulah cara mengobati batuk menggunakan pijat refleksi ya. Saya ucapkan terima kasih untuk kalian yang telah menonton. Jangan lupa tekan tombol like-nya jika kalian suka dengan video ini. Berilah sedikit saran tentang video ini. Dan jangan lupa pula bagikanlah video ini agar lebih bermanfaat bagi semua orang. Sekian dari channel Gang Siri. Saya doakan kalian selalu sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.